amapezeka kuti wina akatenga uku wina akutenga uku wina akatenga uku chifukwa zipani zonse ziwiri DPP ndi MCP zomwe zili ngati pa nkoke pa mpikisano umene ukupikisana zipani zonse zikuchita claim kuti ife tapambana. Ena akatera akachititsa press conference akuti ife tawina kale chisankhochi, ena akatera akuti ife tawina kale chisankhochi. Ndikukhulupirira kuti zipani zinali ndi ma talent centers awo kumene awunikiranso ma unofficial results ngati momwe ife atolankhani timachitira ayenera kuti akudziwa momwe zinthu zayendera kumeneko. Nditha kupereka chitsanzo kuti ngati ku DPP ko anali ndi talent center yawo awonkhetsera kudziwa momwe zinthu zayendera. MCP so anali ndi talent center yawo awonkhetsera akudziwa so momwe zinthu zayendera. Ndiye ukaona zipani momwe zikuchitira ena akakhala atera akachititsa press conference, ena atera akachititsa press conference, aliyense anali ndi talent center. Waona zotsatira momwe zayendera zomwe tikuti ndani official zomwe sotakhati kunena kuti sizikhala zosiyana kwenikweni zikamabweraso za officials. Nde kachitidwe ka zipani momwe akuchitira pakadali pano titha kunena kuti kudekhako kuti tidikire official result mpaka nayo maliza kudekhako kuli palibepo pakadali pano chifukwa choti anthu akhala kudikira zotsatira zimene zikwa nthawi yayitali. Komabe ndinakamba ponso dzulo kunena kuti zinthu zisopena momwe zikuyendera zikumatengera kuti wewe uli mbali ichi. Tikaona mbali ya ku DPP akufuna kuti meki ulutse nsangasanga zotsatira za chisankho. Tikaona mbali ya MCP sakufuna kuti meki tulutse nsangasanga zotsatira za chisankho. Akufunitsa ndamvalero amumba msonkhano watu lankhani anafotokoza kuti ifewo kumeki kuti tatsandi tsiku limodzi lotsekera nthawi period yoti aulutse zotsatira akuti iwo akudziwa kuti meki itha kuonjezera masiku palamulo kuti awunikire mwina madando amene alandira kenako ndikukonza madando amenewo ndikufika ponena kuti apangano awonjeza mwina ka like ndi 3 days kenako awunikire madando amene ndikufika poti azaulutse zotsatira za chisankho. Ndiye tikawunikiranso mbali imeneyo ndi talent center yawo momwe ikunenera mwina ikuwauza kunena kuti pakufunika zinthu zina zikonzekaye asanaulutse zotsatira zimenezi. Tikaona kumbali ya DPP iwo akufuna kuti zotsatira ziyende sanga zikutengera kuti wewe uli mbali iti. MCP akunena kuti ife chonde unikirani kaye zipangani physical audit tikukaonenso ma ballot papers kuti anthu anachonga bwanji manalo and voids anayenda bwanji kumene kokonso ndi momwe akuonera. Koma kukamba nkhani ya momwe akukambira wanda kuti anthu ena mpaka na apita mu street akusangalala ndi nkhani yongonena kuti anthu kudekha kukuvuta kuti adikire zotsatira zotsimikizika zomwe angaulutse ameki. Komanso ndi nkhani yonena kuti anthu akuchita zinthu malingana ndi momwe ma talent center awo mzipanimo ma headquarters mwawo akunenera. Kachitidwe ka zinthu ka anthu panopa ndi momwe talent center yako kuti acheya akhala kunena kuti she wants transparency. Yes. Anthu adziona ma results at constituency polling station district level. Ananena asamatulepo zimenezo. Komanso ananena kuti zomwe zamatidwa mmakomaso wina aliyense nzika ina iliyonse itha kupita kukaona ati sothaso kukajambula ati palibepo mlandu utha kukaona uthaso kukajambula. Ndiye nkhani imene ndikukamba Brian ndionera kuti kuzipaniko aliyense anazo chifukwa choti sina ngati zili pa khomo. I believe kuti chipani china chilichonse chatumiza nthumu kuti tapita mukaone kumeneko kuti kuli zotani. Ndiye chipani china chilichonse panopa chikuchita act ndi momwe aonera ma talent center mwawo kuti kodi zokhetsera tokhazana official zayenda bwanji ndi momwe zipani zikuchitira pakadali pano. Kodi chi blackboard muma tobwanya chicha chili ndi man an official at district iliyonse? Yes. District iliyonse? Yes. Okay. So pali mbali ziwiri pali man official ama district onse. Okay. Then pali verified ya pa president. Yeah. No, so solanga ya verified ya president tikudziwa. Yes. Pa solanga nalira man official at every district. Yes, alipo. Ndetu. Titafuna kuti
kalonga ndizomwe timapanga kuyambira mamawa wayana chunga wabwera kawiri ndileya akunena zimene zozo tikumanena kuti ukuku aphungu unofficial yes national simutipatsa zimene ndikunenazo kuti tayika verified pamene pachapa yes so pa bar ya president pacha pali verified and izizi ndifuna tiziyenda limodzi ndi amekiwo because look maybe ndingobwera pang'ono sanapitiza papa ma press briefing amene akupanga wairo zipani zili ndi udindo kulankhula ndi anthu awo koma azisamalisaso ma messages amene akutuluka amene mujamu chifukwa chokuti amene akunenera ngati Wyvin Kathe chisankho amawina ndi munthu mmodzi so at the end of the day anthu ena zimatalankhule azapezeka kuti azaona kuti sadalankhule bwino so andi ndiyo mukuziwa banda tikunena izizi mwauza anzathu kuti mukhale kuti muona mtima alisaone sizingatheki kuti chisankho ichi anthu akapanga ndikubwera kuti ndiyankhe kumene koko okay chifukwa ndikafotokoza pamene popo ukuku sizivuta kufotokoza how can we have anthu awiri makilema kuti ali osapambana yet aliyese akukaona mmene tikunenera zimene zakukhomedwa pa khoma zimene zapangidwa transmit chanjani kusonyeza kuti nchifukwa chake amalengeza zona zenizeni ndi ameki so dashboard chimene tapanga timatenga malizatsi ose mmene amabwerera ngati even ma press briefing ose amapanga lifa kose misatu ankhanisanaso matenga malizatsi so we say yes timatenga malizatsi and according to malamulo you are allowed to do a parallel tabulation. That's why zipani zili ndi ma parallel tabulation mabungwe ena mapanga so ifeso atulankani tonse I think timapanga mpaka na inafika at one point in time ife tachosa ma dashboard adasala ndi aluntha anthu amata aluntha eti because ndizovomerezeka ndi malamulo and tidafusa even pachisankho apa. Now back to your question in terms of district unofficial results yonse yes tinazo. Yes. Every district in Malawi. Yes, tinazo. I don't know ngati amalizisa no. Solanga lakuti osatipatsa result ya national branch pa dashboard. Yes, then ndifanda kuyankhani kuti tasankha kuti titenge ya verified. Chifukwa zimene zozo ndi zimene zikuwayika anthu pathezi kwambiri. So you'd rather be safe. Ena ya tale ya national amakhala nayo tense. Achifi panopa timene anthu akupanopa nkhani ndi ya president. Ma MP mwaonapo mwina amene ambo kwanganira napo. So nkhani ya zotsatira za president it has to be managed well. So ameka kumabwera ngati even pano pakabwera atipasa za pasho. So we've decided kuti zitenga zimene zozo nkuzipanga panchini. So tiziyendera nawo limodzi so that wina sazanene kuti wina anasogula kwambiri wapanga confuse wina wapanga chani. That is just to understand you dashboard ili ndi ma results are every district unofficial yes unofficial yes but you have decided as chabu ndifusa bwanji fuso mune kuti 5 times because you also part of the because mukandifusa budyo nzimene mumandika anthu amaona ngati ndineyo okay chabu so mukamafusa fuso musati you okay muziti we okay chabu so you are part of the man yes kuchoka ine ndineyo bwana so musati you okay so because pamene mafuna kuti atimvetsetsane bwino because talandira mafoni kuti kodi ya national ndimene mukutionetsa iyi so just clear to the people yomwe tikuonesa ndi ya national malingana ndi how many pages they have done abanga 9 out of the 36 so those ones that's why timanena kuti there are about 400 last time timacheka there are 475 votes that are verified sizisintha zimene zija so we have decided to do national with verified yes okay so to clear that okay Times has decided kuti pa ma presidential votes amene tikuonesa graph image tizitenga amene ali verified kuti tizida chimozi option kwake kosatenga unverified nkota palibe kuopsa kuliwonse okay yes because they are unverified no why didn't we do the tizifusana on air Brian you and me we can go there kwafusana you are part of management so you and me tisafusa musandine panopa kuti you understand you're putting me in a very awkward chabu because it's a company decision kuti
pa presidential then tiziuza za verified. Yes. Actually, Nditusandifuze ngati kuti ineyo ndi wa company. yes, zamveka. You sit in the management. Zamveka. Yes. Paliso chini imene mafuna Yes. So pamene popo nchifukwa chake tikafika pa dashboard pacha tikumafoto ku chonde timvesese iyi bayi kuonesa. Last time when mapanga present president 50 plus 51 inali ya maujeni ma centers maona rubanda mwandifusa ujeni ya bwana atakonera sisi